Коронавирус чирӗ ҫӗршыв экономикине, регионти лару-тӑрӑва витӗм кӳрет. Патшалӑх пулӑшу майӗсене палӑртнӑ. Шар курнӑ предприятисене хушма пулӑшупа тивӗҫтерессине правительство ҫуртӗнче иртнӗ ларура сӳтсе яврӗҫ. Ыранхи пурнӑҫа паянхи лару-тӑрӑва шута илсе палӑртма тивет. Республика экономикишӗн кашни предприяти пӗлтерӗшлӗ. Пысӑк калӑпӑшлӑ-и вӑл е пӗчӗк усламҫӑ-и. Олег Николаев коронавирус алхаснӑ саманара йывӑрлӑх тӳсекен предприятисемпе организацисене хушма пулӑшупа тивӗҫтерессине тепӗр хут палӑртрӗ. Патшалӑх услам ӗҫне тытса тӑракансене хушма тӗревпе тивӗҫтерессипе ятарлӑ программа та йӗркеленӗ. Налук ҫӑмӑллӑхӗсем, тара илнӗшӗн тӳлеве чарса лартни, ӗҫ укҫине тӳлеме субсиди пани, предприятисем ҫак майсемпе усӑ курма тӑрӑшаҫҫӗ. Хальлӗхе республикӑра 23 организацин налук тӳлевӗсене вӑраха хӑварма ыйтса хут ҫырнӑ. Ҫавӑн пекех ӗҫ укҫине тӳлеме кредит илес тӗллевпе 14 заявка тӑратнӑ. Укҫа-тенкӗ калӑпӑшӗ 40 миллиона яхӑн. Кредит каникулӗсене тивӗҫес тӗллевпе 550 усламҫӑ заявка тӑратнӑ. Хальлӗхе 363-шне ырланӑ. Республика кӑларӑм валли Маргарита Мельникова, Юлия Важенина, Игорь Зверев.